Salutan al ĉiu, jen Ivo die vi, Dio, kaj hodiaŭ nokte mi fakte volas respondi al demandon kiun mi legis en alia loko, kaj la demando estas: kiel Esperanto ŝanĝis vian vivon? Kaj mi volas respondi al ĉi tiu demando, ĉar fakte ĝi estas tre interesa kaj pensiga demando, ĉar vere neniu el ni vere povas scii kiel niaj vivoj estus, se ni ne parolus Esperanton. Precipe mi, ĉar mi jam parolis ĝin dum pli ol 4 jaroj, mi kredas. Fek, mi longe parolis ĝin. Ĝi simple estas pensiga demando, kaj mi volas respondi al ĝi, mi supozas. Do, unue, kial mia vivo estos? Nu, kiam mi komencis lerni Esperanton, mi estis en la armeo, kaj unue mi komencis lerni ĝin pro tio, ke mi simple volis paroli duan lingvon. Kaj estis aliaj lingvoj kiun mi unue elektis, sed poste mi elektis Esperanton. Kaj mi unue volis paroli duan lingvon pro du kialoj. La ĉefa kialo estas tio, ke mi simple volas esti kulturigita homo. Mi ne scias kial, sed mi sentas, ke se mi povus paroli duan lingvon, mi estas iel kulturigita homo, sed mi ne scias kial. Kaj la dua kialo, kaj verŝajne tiutempe la plej grava kialo, estas tio, ke mi volas paroli duan lingvon, ĉar mi komencis studi aktoradon, kaj mi aŭdis de aliaj aktoroj, ke se vi povus paroli alian lingvon, tiu fakte povas helpi vin trovi pli da laboro. Kaj unue mi fakte studis la francan, kaj post tio mi komencis studi Esperanton. Kaj unue antaŭ mi elektis Esperanton, mi fakte elektis interlingvan, ĉar mi trovis artikolon pri interlingva, antaŭ ol mi trovis artikolon pri Esperanto. Sed tiutempe, kiam mi pli esploris interlingva, mi ne trovis tiom multe da informo pri ĝi, kaj mi elektis ne lerni ĝin pro tio, simple pro manko de informo. Kaj tio estas interesa, ĉar se estus ekzemple pli da informo tiutempe, eble mi estus parolanto de la interlingva hodiaŭ. Mi ne scias, eble mi fariĝus jutubisto en la interlingva. Mi estas stranga pensiga demando, vere, ĉar mia vivo povus iri tiom multe da direktoj. Sed jes, kaj mi supozas, poste mi fariĝis aktoro, kaj mi ĉiam volis fari tion. Sed mi pli kaj pli intermiksiĝis en la Esperanto-komunumo, kaj mi supozas, ke se mi ne intermiksiĝus en tiu komunumo, verŝajne mi intermiksiĝus en aliaj komunumoj. Kaj tiutempe mi interesiĝis pri similitaj bataloj per glavoj. Mi lernis uzi la glavon tiutempe, do eble mi fariĝus tre bona profesia uzanto de la glavo por similitaj bataloj en la teatro. Do eble mi estus nuntempe instruisto de batalo per la glavo. Tio povus esti interesa. Sed krom tio mi havas kelkajn aliajn interesojn. Ankaŭ mi interesiĝis pri programado, do eble mi simple estus programisto. Eble mi fakte, nu, antaŭ ol mi elektis fariĝi aktoro, mi ankaŭ interesiĝis multe pri la programado de videoludoj. Kaj mi fakte preskaŭ, mi fakte kandidatiĝis por granda, kio ĝi estas, videoluda lernejo ĉi tie en Sidnejo. Ne, ĝi ne estas lernejo, ĝi estas akademio de videoluda farado. Kaj mi kandidatiĝis por tio, sed poste mi decidis, ke nu, ne, mi volas fariĝi aktoro, ĉar mi ĉiam volas fari tion. Kaj eble mi estus videoluda kreanto, aŭ eble mi simple estus grafik-artisto por videoludoj. Sed jes, tamen kiam mi vere pensas pri tio, mia vivo ne estus tiel interesa, kiel ĝi jam fariĝis, se mi ne lernis Esperanton. Mi kredas tion, ĉar fakte pro Esperanto mi eltrovis multe pli pri la mondo, pri kulturoj, pri lingvoj, kaj mi multe vojaĝis, kaj antaŭ ol mi komencas lerni Esperanton, mi ne tiom emis vojaĝi, do eble mi simple ne tiom multe vojaĝis. Mi kompreneble preskaŭ ĉiuj el miaj amikoj ne ekzistus, ĉar la plejparto estas esperantistoj, sed mi supozas, ke mi simple anstataŭigintus ilin per aktoraj amikoj. Do verŝajne mi estus
pli grava aktoro en la angla mondo, ĉar mi simple pli koncentriĝus je tio, sed eble ne, eble mi tute fiaskus, ĉar fakte mia kapableco, mia parolkapableco de Esperanto fakte multe helpis min rilate al la fako de Esperanto, do ne, al la fako de aktorado, do eble se mi ne lernis ĝin, mi fakte ne fariĝus tiel bona aktoro kiel mi jam estas. Do estas malfacile vere pensi pri tio kion mi faras, ĉar nun ĝi simple estas granda parto de mia vivo. Mi havas grandan bibliotekon ĉi tie plena de esperantaj libroj kaj aliaj lingvaj libroj. Ĉiuj el miaj amikoj estas esperantistoj, mi vojaĝis per Esperanto, mi parolas ĝin ĉiutage, mi faras ĉi tiun YouTube-an kanalon, do fek, mi tute ne povas imagi kion mi farus se mi ne lernis la lingvon. Sed mi supozas, ke tio estas ĝuste pri ĉiuj aferoj en la vivo. Se mi ne eniris la armeon, kion mi farus? Kie mi estus? Fek, mi nun pensas pri dimensioj. Estas alia dimensio kie Ivo Die ne lernis Esperanton, kaj mi devas mortigi lin. Ne. Kaj mi supozas, ke tio estas ĉio, kaj nun mi volas demandi vin. Kion vi credas ke vi farintus se vi ne lernus Esperanton? Do, diru en la komentejo sube viajn pensojn, opiniojn, ideojn, rakontojn, mi ne scias, kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj elŝiros vian gorĝon per mia mano. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.